Nabendisyonanen ti damo a mobile primary care facility kenayon nga ambulansya para iti probinsya nga Abra. Ti mobile primary care facility ket adaan ti medical ken laboratory diagnostic test. Napataod daytoy babay ni ti panagkinnamayet ti gobyerno probinsyal ken ti Department of Health. Gagem daytoy a maidanon ti health services kang runaan dagiti adda ti nasusulinek a lugar. This will be serving my new provincial government of Abra. This is a breakthrough and this will be a game changer in delivering public health and wellness services to our constituents. Because we are bringing the laboratory to the hinterlands, sulusulinak nga lugar. Bagay common nga serbisyo ti laboratory, ibinsa-binsan to ni Dr. Roy. Kat maidanon din kadagiti ka probinsyaan tayo. Pakabuklan a 88 a barangay, manipod nasurok talugasot a barangay, ti maikonsidera nga dati sidong ti geographically isolated and disadvantaged areas iti probinsya. As far as the laboratory equipment is concerned, datoy nga bas mabalin tayo nga request ti CBC, mabalin iti urinalysis, mabalin iti blood chem, FBS, cholesterol ken adupay. Okay? Medyo mo diagnostic equipment na, mabalin tayo nga request iti X-ray, mabalin iti ultrasound, ken mabalin pa iti ECG. May sa problema iti ospital ti probinsya, ti kinakurang ti espesyalista. Rason ang napataod ti feature, ti mobile laboratory at telemedicine. For example, adda pasyente tayo up there in Malibkong, cardiac patient, adda sakit na iti puso. Now we can tap our cardiologist and using this telemedicine, handa nga kailangan mapanje Malibkong, she can do using the platform of telemedicine, babalin ng interview, examine, she can order diagnostics, she can make a diagnosis and write prescription. Kasi dito'y Abra, wamot ti neurologist tayo, dito'y Abra. So that would not be a problem because we can simply make a MOA with a neurologist, Ijay San Fernando or Ijay Vigan, okay? And without him coming over here physically, makita na ang pasyente using this platform of telemedicine. Kabayatan na, inpadanon met ni Acting Governor Attorney Russell Bragas, ti panagyaman na kadagiti nakaduana anang ipaay iti serbisyo publiko iti probinsya, iti nabatbati pay nga agarop, makabulan na iti pwesto, kabayatan iti flag raising ceremony. Nagyamanan na pay iti COMELEC, PNP, AFP ken dumapay ang national agencies, gapo iti panakaywayat, tinabalaygi nga eleksyon. Jessica Boreta, Balitang Solid North.